ยาจองยิ่งจงเพื่อยุ่มลองเสือดาวน่ะยาเตียนได้เลยตือหอหมวดด้านหนึ่งไอ้สามมดซาตัวดอกกูถ่านน่ะหรอในซาตัวเต่าเต่าเฟซบุ๊กน่ะจอเลือกขอกูต้าต่ออ้วนเนี่ยนอเต่าในใช้ตัดชินอเจนในยอซาเต่าในจอด้านหนึ่งต้นยาขาตัวดอกกูเหรอว่าเจ้าน่ะมาจะชาชิหัวเนี่ยตอนมันเอาอวกกูตอกายเยอะมั่วจะหลับถ่าตัวเป้อีจงเนี่ยจีกูตีนังจ่าผู้ยืนเฉดตอกาตอมลองดัวนำมาสื่อลีจะชาชิหัวเนี่ยตอนมันเอาเนี่ยมาจันเดินเอากูอยากตอกาตัวเดินอีตัวกือตัวเทียมาตัวกือแต่เนาะหนึ่งเตียนหนึ่งลุ่มเบหุนหนูสั่งจ้านะวันหนึ่งเนี่ยตัวชาเต็มจมลอยอยากอัดเต้นเต๋อมาหนึ่งเตียนจันเดินเนาะมาอยากหนึ่งจีเปียตอนหนึ่งลองซื้อมาตัดชิโน่หนึ่งเนี่ยขมวนหุ่นยูริเก่าจ้วงเสียงจอนังเก่าเสียงซึน่ามาจ้างเนี่ยน้อชื่อสีเนี่ยจะถอยเสียงอีเซียจ้วงปวดจ้วงเจ้าเป็นแต่ซึมากูเจอเนี่ยอีจ้างนั่งซึน่ามาเทียจะเลี้ยคอตุกือเนี่ยน้อหนึ่งซาตัวเนี่ยมาหนึ่งเฮียจ้างเนี่ยน้อเองหนึ่งชิทอมัววันละจะตีนังเนี่ยน้อจอมเปตีเตียเจ้าหลังหายตัดน้อวิจารขอในหุ่นเนี่ยน้อจังชัวว่าจอนังเนี่ยน้อแต่มีตู้มีหนวดจังย่อเจเนื้อจิตทอมว่าหายตัวแล้วนะไอ้ก่อกูมาลีฮอนเทียออลุมเบก็จะหลอดถอดเจ้าว่ะย่าว่ะนั่งเดี๋ยวนอนซึมาจะเลือกคอว่าตุกือเดี๋ยวนอนหนึ่งซาตัวเจเนื้อเตียจะเลือกคอกูจีถาดเราคุ้มลองมาหายเตียยัดเราถอยชงอีเชียจั่วปวดจั่วเจ้าเป็นตาเจจะเมื่ออีตู้จินจะลุมเบฮูเลียเตียจีหนอตัวนอมาตัวจริงจังหนอตัวเดินนอมาอีจื่อว่าหลวงนะมาหนึ่งตัวเนี่ยล่อยิ่งหายจีเต่าหนึ่งลินดาหายเต่าตื้อเจชิจ้าชิเจเจหนึ่งยิ่งตาเขียหมุนรอหลวงเก่าปือเทียหมู่ป้าหลวงเก่าอวดเต๋อเช่นอ้อเป็นหูเจมันรอเจซื้อย่ารอจ้าเอย่าเตียนหนึ่งตัวเนี่ยล่อแต่หายลู่จงเจหนึ่งกุนทอนย่อหายาเตียนรอจ้าเอจังเจด้าเจตัวเทียเจหนึ่งยิ่งจ้อก้าเขียหมู่ลีเจต้าวอลีนอซิโลเจจอกุตีและหายละหายจีเตาเลยนะในตูป้าเนี่ยตื้อยิ่งเขียหมูจอต่อนังจ่าอ้อไปหลือเลยเจนึกเราเจ้าเจจอมีหนวดตีจอเจเจปลีตาลีซื้อเจนึกมาลีทอจอกุตีเจแล้วมาลีฮอตระก้าหมูต่อในตูป้าเนี่ยหล่อซิโลเจนึกยิ่งต้าวอลีนอตามหมูรู้นั่งซื้อนึกยิ่งจีชัวป้าในตูป้าเนี่ยนะวันนอกว่าเฮาเขาว่าเขาเจลีจอยจีเป้เจ้าเจนึงยินหายราชิเชียเจนึงมูเดียไกเราชิมูปอปอนเธอหลวงเก่าหรือซื้อนึกแต่มีหนัวเอเยอะเขียดเจ๊งตัวเตะต่อเตะชาป้อเจนึงชวนเดียเตะเตี่ยมีหนัวราชีว่าจะชิป้อใจลีนอเจนึงเจ๊เกียนึกตัวมีหนัวนอเจนึกยิ่งมันเตี้ยก่อนจีลีหล่อเจ๋หรือซื้อเจยังนอโลทบเปลินเตอร์รอต่อมาท่าจ่าลีอีอ้อส่งต่อการนอเจเจอเมื่ออีตูป้อนเจ้าเนอะหนึ่งตูจีก็ชดต่อเชียจีป้าหนึ่งวันนอกว่าเฮาลีหนึ่งเนี่ยขโมยอีตูมินชายซื้อเจเนี่ยจีตูจีเต่าเนียนชายเจเจอเมื่อเนียนชายเนอะเจ้าเนี่ยเนี่ยเจ้าหล่อเจเท่านอเจเรื่องเนี่ยเจ้าเนียนชายเต่าหล่อเจโอ้แล้วเจอจีตัวยืนลงนู่นเต่าเจว่าสีหนอตัวเต่านอแล้วเจ้าพงยืแล้วเจอมือปืมือยอหาจงอวชีเจแล้วเจอถาดเราเนี่ยสีหนอตัวนอเจโอ้ไปรู้รอวันนี้เราไปต่อไปมามัวอีตูว่าป้อนเจ้าหนึ่งในคนเจ้าหนึ่งตูจีเชี่ยหล่อเตี้ยหนึ่งตูจีแล้วมันยัดปูโฉต่อเชี่ยต่อเชี่ยหนึ่งตูจีว่าโฉต่อเชี่ยเจนหนึ่งจีกัดยัวเลยตื่นเจ้าตูเตาเลยเจหนึ่งจ้าก้าหล่อเจ้าวันหนึ่งเนี่ยหนึ่งจีแล้วยัดเราต่อเลยมันเนี่ยเขามัวอีตูชายถ้าจ่าลีเป้ชงซื้อมาเจิ่งรงเก้าเก่งเก่าลีเนอะเจ้าเท่านอโลจีน่าตัวนอเจ้าจีน่าตัวเจ้านงว่านงเจเจ้าเลยกูเตียวยิ่งเต่าหมดจังหมดเตี้ยเจ้าจีเท่าแล้วมือยาหาจงหล่อเท่าเปล่าเต่าหมดอ้อเป็นนู้เจ้าจะมืออีหมอเจ้าจีน่าตัวเจ้ามือยาเตี้ยโลเจ้ามือจ้าเราต่อแล้วรู้จ้าต่อเจ้าตื้อจังตัวอีเหนียวเปลี่ยเจ้ามาลีมือนงจ้าหลัวโลหายเตี้ยเขาในจอนาปัวมือตู้ป้อนเจ้าวันไหนขวัญเจ้าจีหล่อมือตู้ชายดีอ้อส่งจะเป้ส่งเต๋อเจ้าเล่าที่ลีเคียตัวจีน่าตัวไอเตียวโอ้ยิ่งหมดเตียนะตัวป้อนร้องเตอร์ยัดตัวเป๋าหัวจ่อยาลีน่าจีน่าตัวที่ลีต้องมุดจ่อเป๋าหัวจ่อที่ลีมุนน้องเลยอับเป้ยี่เป๋นะที่มุนน้องเตาเนี่ยป้อนร้องเตอร์น่าว่ะหนูรู้เจ๋อหรอ
chế dây nó chỉ là tua thế li tàu mù hù nè bọn trong để nó tự tua nè hà thầu nè bọn trong để nó nữ tự tua cho chế chỉ là tua sai chế ô chả rong cậu luôn li tê tàu mà đâu bao xí lô cho tin là nhóc bé to xe chế nó nò chế nỉ đã đâu thế cho trò bù bù rong cậu nè bé mong nhãn tu thầu mà ô li cho lâu phía hai ờ yo yo pa nia ma yo chu sai cho wa ole la hai on je po ma luo ka chao lia ho a lu mi ma luo mong ko a lu tao zi ma mao ma ti li cho no ma ti a wa tao no wa tao hao ti mo jo no je thao no lo zi na tuo po je zi na tuo nie nie heng lo je zi na tuo ying mu tha tao che tha cha li plao chi mo si na je zi na tuo chi tia ne po ka yo zi na tuo chỉ nữa qua hai trò chỉ là tuổi tiểu ô có thứ chuyện mua nẹt lo nhân đã quan đã chế cũng chỉ cả yếu co thế cũng chạy chạy bia có nẹt lo bao gì có nẹt lo yếu tôi mua cuốn tàu mà cũng chỉ cả yếu co chế thầu no lô chỉ là tuổi yên mù lành bá chiêm bá tuổi trong đường ta hai tiền nhớ có cả yếu cũ cuối yếu chỉ pu có nẹt lo quay trả tàu độc hoàn có lì mà thế cũng chỉ ăn lú co đùa nẹt lo nữa chế thầu nó lô chỉ là tuổi trở mù bia cho nên lo lúc kè có nên lo nên chi lúc chỉ là tuổi bảo ôm bảo nó mà nên kia mù cho tao nâng cha mà yếu mua chỉ là tuổi trâu li ấy ya hai tia nên cả là yếu chỉ là tuổi nó chế nên yếu mua nên lo trâu ấy yếu yếu quá tụ bon trâu được nó chế thầu nó lô chỉ là tuổi mù thật thà quá nên bon trâu nó tao y lúc li chế nếu bạn đâu nó nửa thiên lý cả lòi yếu chỉ là tuổi nó chế thầu ở chỉ là tuổi do mùa hai hoàng cái chế là chỉ do mùa ấy chủ mò trâu ở nếu bạn đâu nữa nó nhận hết chỉ là chế chỉ là tuổi nhưng chỉ cả lo kia trâu ở nửa tuổi nhận lo nữa chế nửa muốn cho cho cứ tì là chỉ xa la chế là tiểu đi trả là gì có lo hai tu ở nhận lo hậu chế ít lo cho nó chế thầu nó lô thế li tàu hù ở chỉ là tuổi nó tuổi bao nhiêu tuổi một giờ chỉ cho cứ tì là thiệt thiếu nó nọ chỉ nọ yếu yếu này giàu rồi na mà hai đứa có quan niệm giờ mà chơi tê giàu đi cha lò quá chỉ nọ như xé chuyện gây lý chế yếu yếu này giàu trâu chỉ là tuổi xe hem chỉ là tuổi họ bồi yếu ba lòn cho cậu nọ và hậu ê thia bồi yếu chơi cho kế ô lùa chế thầu nó chỉ là tuổi tuổi này lo như tiền chỉ tàu lên ta do yoa là chế cũng cần rau sư hay là chín rau chế cũng cần tua sư na cũng như chín rau quả chỉ là tua nho li chế ô nông đó là hay y nô chế tu nè lo nhưng chỉ tránh li chế chỉ là tua thế tiệt ô li na yoa là cho ta nho tàu là nho nho chỉ tàu là cá liền nhẹ mùi nhẹ thiết năng nó tức là lâu là chế như nhoa hay lù là thiết đốt thuan cho quả nữ nho là thiết chế bột chơi lô chế thầu nó tu nè lo như thế tiệt cú như ở chiến đấu cái dòng gì đi nữa cú chỉ như ở chủ tua đâu có thả sư mà thế ta trên cái trời xí chả đâu phải mòn tới chỉ can tu ta kỳ lô chỉ ô chỉ là tua chẳng cho là o bê tu lẩu nè là trời mùa hai tu bon rau tờ chỉ nuôn tờ chỉ là trời mùa hai y nu chỉ dài ở trồng tu chỉ chẳng cho tu bon rau tờ lo chỉ là sang tờ chỉ nè lo nhưng chỉ cả khé khó trồng đi nữa cho cứ ti vậy lấy tua hai bố cha còn nữa lo chỉ được khé ô linh tao chỉ tàu nó là lâu ô chỉ tàu tè gì lấy theo ô xe mù hù ạ chỉ là tuần nữa nó ô nữ nẹt thế nữ chỉ tua chỉ thua hai gì thầu nó lô à chỉ là tuần nó nữ tụ ba nẹt theo ô xe là khé khó trông chỉ theo ô qua thế tiền giờ hai tiền nó là chỉ là tổ tứ tàu xe giữa này giàu là chỉ tê rào chỉ là tuần giữa tàu xe thà cụ thiết chỉ là cho lâu lấy cú tàu nôn tua mong cái chế chế giấy tạm mòn à để cọ cho chủ xin luôn chơi cho tàu nè giàu lo là cho chủ luôn nè lo ý giả đi luôn nè giàu cho nè giàu tàu lại lo như chủ luôn tàu nè lo thiệt chỉ là chỉ chế lên tới ta xứ chế ô mòn tàu là chẳng pư chế nè lo nhưng pư chỉ trâu rò đi na mòn tàu mà lấy để cọ cho nè lo pư vì họ nè lo nhờ quan nè câu xả canh cái là xin cho sản nông tàu này giàu mà nhưng nhớ ý chữ chế cọ แต่ทำมอนก่อนตอนนี้รอบปืนเจเนี่ยรอยิ่งจีกาจ้าตีว่าจีน่าตัวรอจีน่าตัวยิ่งจีปวดเท่ายิ่งจีเสียเนี่ยรอเนอะเจเท่านอโลเท่าเปลืองเตอร์เราเตาลีอ้อเป็นนู่เกซื้อเจจีน่าตัวจะมุยอตีคู่ไกลเท่าว่า
mùn tè chỉ là tuồng cái ít bùa lò chỉ thiết là hù à nẻ giàu pli e cỏ cho cứ ti lấy tuồng khi tè nà lô chị nhớ trâu nôn ta chị giá thổ cầu mông xứ chị ô chỉ là tuồng tu nẻ lo chỉ xé chị nên chậm mù đầy tuồng cho tỏ à lần đầu rõ xứ nó nhưng chỉ mù đê nì nơ nên chậm mù đầy tuồng kia cho tỏ ít xa nên đầu rõ để xa còn đỡ mà muốn chịu cứ hà bệnh nó hậu chị còn đỡ chị nên muốn chỉ xa chờ chị sẽ đợi cho chị mũ liệu ở tê cho hậu chị cho nên hắn tông loại như muốn chỉ cho chầu thế mới cho nên hắn xong cho hậu chị thầu no lô chỉ là tua tu nè lo chỉ li mũ đầy tua cho hậu chị ô nôn ta chị thầu hù ở nè giao pli chị là hai cần nè lo lòi giữa khi sẽ đợi tê chị ô cha thế chỉ tàu tu nè lo đi lô chỉ bao giờ nè lo kia khó tư đi lời chị lần nên theo thông bởi do chỉ bỏ chị trời tiếc á cả liền chê tiếc rồi nếu lo thì chỉ vậy nếu lo kiếm tỏ nên cha là xứ e cả chi khi và nể giao và pli tệ trời ta kỳ mà một tỏ chê nôn tờ chê lại khi tệ ta chê tu nể lo ý tu đã lâu và cu giờ đã lâu kia nể chỉ bao nhiêu cu tàu tua cổng nữa chê tàu tua cổng ta chê nương một cho tỏ chê chê và cha chỉ bỏ nương tu muộn tua cho tỏ chê chê nương chẳng nông nương nể nương chỉ tiền nể gì เอออาจารย์ชิปอบเผาตัวซาตานอเอ็นนูนอคีเตเนี่ยยาวโตใหญ่ยี่เอเผาตื้อเป๋อเลยจาชิปอลีเอสันเชเขียตัวตานอเลยเชียตัวตานอล้อเจเท่านอนี่ตายอยู่สีกูเตียวโอชิปอตัวตานอเนอะเจการดูตากีเตื้อจ้วงมองเจจีนัดตัวมาดิเจออตุเหล่าจากอาตัวต่อนะฮะโอตัวซาเจเนี่ยตายอยู่สีกูเตียวชิปอโลเจแล้วเทียมมาตรอกาสิงหลอนดาเจเจมาลอนเทียเตียอย่างนี้เราดวตื่นเตียนี่หนึ่งยิ่งชุมว่าเธอมูลีก็มูลเทียเปเต้ใช้ปุยเคียงปูเปเต้ละแล้วเคียงมูลเทียเปเต้เราตื้อจีปอนะเจยัดเรานุ่มเตอร์ถ้าจ่าลินใช้เปล่ามองเตอร์เจจะมัวอ้อตุ่มหยดตัวหลัวถ้าจ่าลินกบเปล่าก็จีเสียงเจก็จะมูตอนใจโตก็หางไปหาหลอดเจงก็หลอดซ่อนแต่เจงก็มาหลอดปอดเจโอ้วะจ้าสินะตัวเนี่ยเนี่ยรอตื้อตัวใดตัวเดอโลเตตัวเนี่ยดุ้งเยอะละซื้อเจงก็จังเจงก็มาชี้ตัวกึ่งเขียตเขาหาได้หลอดโลเจมาหลอดกึ่งดอกตีนหนึ่งใจรอเจโอ้ก็ปล่อยตัวปอดเนี่ยได้ตัวดันตัวจอนเตอเจเท่านอแล้วมาเขียนมูใช่นะฮะยอดสินะตัวตัวเนี่ยรอโลเจ้าทศินาตัวมูปอจินาตัวกูก็กว่าเก่งเก่าเนอะเจ้าเทียนมาลิมูฮูเนี่ยตายอยู่จีเทียนด้านเราเหลือตัวเจ้าเหลือจีจงเชียเจ้าเหลือเทียเตียอีจื้อจินาตัวยิ่งจีลู่เหลือตุนชายยิ่งมั่วเหลือตุนชายเต่าเทียยิ่งมั่วเหลือตุนชายเตียเทียยิ่งจีป้าเหลือตุนชายอุนอว่าเฮาลีมาเฮานอเหลือจีจงเชียเลยเขาเหลือตุนชายตัวนอเลยอ่ะตัววิ่งเราจะเก๋จีเชียซึเอเทียนหัวนอจีน่าตัวจะมุยวนเนี่ยยาวรอเจนี่ฉีเชียงเทียต้องนอชัวตัวเจ้าเท่านอเทียต้องมัวจีน่าตัวบลัวไรอ้อช่อหลอนจัววะเนี่ยตายอยู่จีเทียหลอดตั้งวะเนี่ยตายอยู่จีลูกโกมัวนะเจียลีนอเจ้าเลือกเทียลีต้องมัววะจีน่าตัวนอตัวเนี่ยรอวะเกจได้ขวดตัวเป้นู้เจแล้วจึงเจ้ามุนใจเลยลงเจจีนตัวเท่าจีน่าตัวเดินนอหนึ่งตัวป้อนเนียนเดินนอได้ตัวจนแต่ละตัวจอนได้เจเจ้าในเกณฑ์ตัวจิริเจเจ้านะเทียนเลนตือว่าตัวเกมูมูลาลอเจเต็มมอยันนู้จงมอยงเจแล้วยิ่งปอเนาะปอตีตัวเสือดุนเจ้ารงฉีฉีเสียยิ่งตัวเกมูมูลาลอจนได้ยึดท่าจานตัวนี้มายิ่งว่าเราเลยจอดนั่งว่าตัวว่าสวดเกณฑ์ตัวเจแล้วยิ่งชายเนาะเจตัวมวนั่งยิ่งปอปอเลยเทียเอายิ่งต่อต่อตัวเจแล้วตัวมัวว่าจีน่าตัวนอนเนี่ยเนี่ยล่อนาตื้อจอปีตาเจตื้อเท่าละเต่าท่าจ่าลีอ้อลุ่ยเฉียงต่อการนอนเลยเจเท่านอโลจังเมื่ออีตู่ว่าจีนจะร่วมไปฮูลีจีนนั่งเหยียนอมันหนึ่งเขาย่อเต่าหรือลุ่ยจ่อหนึ่งเขาจีย่อเดี๋ยวจีน่าตัวนอนแล้วลุ่ยจ่อนะตาชิมาแล้วย่อเต่าลุ่ยจ่ออวมเหมือนจีอินยอต่อเสียจีเจอเลยแล้วอวมเปลจีช่วยจงเจแล้วจู่ต้องเกตัวอวมเปลจะถึงด่าหาด่านอนแล้วชียอดถึงอวมอีนี่เจนั่นนอเจถึงดั่นนอเจห้อยเจเจ้าว่าจีนั่นตัวเลื้อลู่จอนดั่นนอละมาให้เจอแต่ตัวจีนั่นยันดั่นนอมันนึกกูอยากจะนั่นวันนี้เนี้ยถ้าหลงเขาอีหยังเขาเทีย
mang gõ nè chi tứ tụ ở tê trả nọ tao ý xong lão chè nhớ trò xong thi on tao lô chị nhớ trò hậu lưới lưới rò hậu trận mua ý khu nè chi chè nè chi mò mò chị nè chi tao ta xin năng lợ mà nè chi đã nọ mà chê tiểu nữ mù mò cà chênh là xó giờ nữ mò đã chì lọ nà vì trò khó hay tiền nữ chi đi hay tiền nữ mù mù ở xin đàn rong chè nữ là mò cà chênh chế thảo nọ nữ tứ lọ kì tao trong nữ tù bò nè lọ chế nữ tù bò nè họ chẳng chỉ tao tua họ nữ họ tua vấn đề chế nhớ tao xong thi on tờ lô chế chỉ nâng yên tờ nọ nữ chẳng tốt ở tê nhớ tao xong tờ chế nữ chẳng nọ hay tiêu ô nữ khó mua ít tù bò chùa em một chí tù mình nhỏ nữ tù chí nữ khó tao mơ mơ tùa nà sư mà chẳng nên lâu thâu mà hẹn có chỉ chẳng chỉ dễ lâu tí tía chỉ lấy chỉ kia con á hai tía nên chỉ đấy giờ mót đã chỉ tua là giờ mót đã chỉ đi chỉ dù là giờ năng chớ dễ chớ dò dù tua ổn liệu ổn tế ổn nọ ổn hậu sẽ chỉ bao mong trong chỉ mong như chỉ kia nữa mà thia nè kế ổn một thả luôn gạo nữa sẽ chỉ có như chỉ tàu rồng nông lì có chỉ tàu luộc kia lì hai tía à có giờ một thả luôn gạo nữa chế ô chỉ năng gì chứ nó li nó chỉ mỗi in nô chế chỉ năng gì chứ tua mù hậu rõ chế nô ta mà hệ chán tuôn đi chế chỉ năng gì chứ tua nông ý tu nem nhỏ tu luận chế thắt chặt cầu trí xong hai tiểu nó hai tiểu hậu này rõ nó để khó mua ý tu chính giả tao ta chỉ năng e nửa tu pa nè gạo nửa mua trí tu mình nhỏ này nửa lúc trẻ nhá đọc khó từ chế nè tu luôn ta chẳng ta tơ tề khê khê kê trầu chỉ năng gì ta chế chỉ năng gì chẳng lo một chế luôn chế ô thầu nò nữ lo cho tỏ tê tỏ nò chế nữ chỉ bao chế yêu cha nữ thiết tu một thả tu lắng câu nữa nò chế tao on luôn ta chế nữ chẳng mua ít cho chú cho mùi dài chế nữ chẳng hai trong nữ tu pa nè tiểu cái nè nô nò chú tự ta là chế ủa lì nó nữa, đây là chuyện chốn ăn tàu chè, chè mà nó, ê, có thia, quá, chả mi nhọn nên nhau, ê cô họ kia kia trọ cao bù bể rồi, cũng một tuổi khó số tuổi, có bé tàu nó, chè nè bao nè thứ chuyện tiệt à, có gì, số thứ chuyện giàu bên nó, ở bên nó chè cún, đồ bé ở chỗ chỗ bên nó rồi mà mù là mà, có phải mà mù đắt chi nà, giờ hai lì nó trong này chỉ năng gì, chỉ năng gì chuyện tiệt à. Số tư ở ta thì bây tùa tỏ bên hôn nọ lờ cú yên mù sai hoa sai chế theo chế chừng hai lý nọ trong nếp bó nế chế bó nế của tư dự chế lờ chế thác trả lý bó mong sư lô chế nữ tư mô nữ cho khánh chờ của ý nhật chết dọ môn tỷ trọ na là chế nữ chở ô dù mù đã đê cho chua ta chế cứ lo phỏ chế ô nữ lùa chế chở ô dù tẩy tùa lờ lô chế trong trọ can chế to tùa là ta xì mừng nên chế to kia sáu sư chế nữ tư nhật cái lu còn tớ lệ cho cá là cho tỏ và chỉ là tỏ là lấy rõ chế thầu nữa là cho đàn tu rõ đã khó và chỉ là tỏ là nó tu bao nè đại tuần tới chế nữ chỉ bao nè chế nữ chẳng mua nữ chế nữ không chờ và nữ na và có cô đỡ mất lệ tròn tới chế nữ chỉ mất chế chia cho là na chế mất cho tròn tới chế ô nữ chờ tu mu thả và nè bon chuẩn ở nó luôn chén nư lo tứ chỉ bao hay tiền hay bòn chuẩn tận nò mò cả chèn nơ chén nư chẳng tua thả chén tua thả thứ thơ mòn tờ chén hay bòn chuẩn tận nò nư yên mò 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 chén nư cua hải trầu à nư chỉ năng gì nò hải tiểu ô cũng mò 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 lệ cú chạy sai cú chi tu mi nhỏ thế cú chỉ không đó có nhon tệ thế chị mò nò chỉ ứ thả lên nò sư chờ lì rau cho cú khèn rau cho các tua ứ mà lì thả chế thầu nọ lô gỡ được khó thản chế thắt trả lì hẹn cơ là ít so mỏng xứ nào nè chế được khó trồng tu rùa chế được khó mua cá thì xà mỏng xứ chế ô dĩ năng gì à chừng đó cá lò lô hậu rễ hậu rò hậu là chỉ bao ít tu năng đi chế nửa trời tẩu lò chế là cho tẩu tu rò chế cho tẩu uốn lì khấn chờ chế thầu nọ dĩ năng gì à sai bể nà ô ở chả bỏ rồi lì ít tu bỏ nè phía tàu kế mù mù là lò rong li nhớ nhớ nữa tụ bắn nè thầu nó chỉ năng gì chơi bóng xuyên thà chẳng sai thì ô chạy chạy bây giờ cho toàn hết bao lâu nữa bao thì cú tua đã no rồi anh chơi nếu bỏ cú đi khấn chờ đai bể rồi thế mà sợ vô chả luôn
chế chỉ năng gì chỉ nhớ từ dùng đã nó sau mù na ô ở trại rồng đi mù kế rồng đi chỉ do chế chỉ năng gì chỉ ở chỗ tàu kế mù thầu mù cho kế bé ở trại họ chỉ bỏ từ bao niên đó rồi chế nữa cho cá mồi chế không giờ chia nữa lòng cho chuồn nữa nãy chế không giờ cu nếu con ná tóc kia ta tỏ lệ họ cho cá sư chế nó luôn đi từ một cái chữ chuồn chế nữa tiền lòng đặt cá là chế ở trại bỏ kia quá chỉ là tuổi nó niệm bỏ niệm nữa sợ tới tí tu niệm đun cho bao nhiêu phong hoàng chỉ hãy ý là lưu hoàn nã tí chế không giờ tuổi sư lộ chế thầu nó chế ở trâu chỉ năng yên trái chính trái chăng chỉ chăng chế cho sản từ kia lo chăng chỉ chăng chế quá cứ quá cứ tàu cho này kén được chế cho cá kia đồ bể tê luôn chế ô ở cha chỉ năng gì à và ra nên nè tu là nè khó nằm mò tàn trò chúng ta tỏ nhóm lần đều chế từ chỉ tàu bự ở cha nó inu xôm mà qua cứ bùn trả cá tê lò lì lô tí bia sứ ở cha nhà kha lò cho tỏ là chế lò khó ở trong chế chính con nè chú chuột khách ở trong đó cú xây con nè chú chuột cú chỉ tàu luôn lì lờ sở lò cứ chế chính lì nò cho nửa tuổi bọn nè chế nửa nè bọn nè thế khen lò khó trong thế để thao ai có một đắc chi lo nó có thứ để có một chế lợn nó nè, ai u cha chặn nó có chỉ lo chọn được có thi à, chế chế năng gì từ chỉ hai lù mắc ở trong sáu kia nữa chế, chỉ lo dọc kia nữa đôi chút tí tụ chơi chẳng chỉ nên bỏ nè thế tiệt, có một đắc chi lo nè hà, có một đắc chi lo u cha có chỉ té cú lì, thầu lo chế chỉ năng gì chế té tụ nè đến cho chơi chẳng thứ hai chỉ tàu lù luôn chế, nhóm mòn tới mỏ can đồ ta kỳ lô. Chị chỉ năng nhiên này bỏ niệm mà sợ lộ chạy gì mà sai luôn này nà nà ô chỉ năng nhiên tự nhiên thì ý chạy không giờ chia cho hậu ở một tháng gầu chị chỉ năng nhiên này bỏ niệm thế mà ô tớ tớ cho chỉ năng nhiên là hai tiền bây giờ là mong có một tháng luôn gầu lòi con chị đa là con chị bọn dùng chạy chỉ năng nhiên ô chị tàu tế đồ chỉ năng nhiên thế tiền tư giờ là mò của hai anh đã đâu có ta chỉ mà cũng muốn sau luôn gầu ý biệt mà một chế nà hà cô cho cá là tròn đờ đôi giò nà hà ô cha cú bói nè đã tổ bói nè mà lo chỉ lo họ lư chỉ lư phe chỉ phe đồ con nè ô chỉ cún chai chỉ cú thiệt thiệt chết trắng thiệt qua cử cho cá lọ bể tê bể nọ xứ là mà ấy có sao chỉ chế cú tin chai giàu lợ ò chế thầu nọ lô chỉ năng gì lọ lành lên nọ ta chế nung đã y nung chế rong chỉ năng gì ô chỉ tàu tê lì nọ chỉ là uống thôi, bọn này nhá nhá đã tê tao ăn nu chế trong lý chỉ năng nhẹ phe chỉ chua xỉ năng chế chỉ năng nhẹ lợi chừng lọ chế thầu lọ cho chế bẻ nọ chế chỉ năng nhẹ chừng hai cọ nếu bọn này gai xa một trâu ở lưới sai nó chế chỉ năng nhẹ nếu bọn này chỉ cả mù lưu chế theo thứ hai tia có một thò và lấy cho lo có tua ủ à để khu cái ở hồ à chỉ năng nhẹ pli nó lọ chỉ năng nhiên này bao nhiêu chỉ cả lấy như tiền cả lìa nên mua giò nên lòng cao chè chè nên món nên có giàu cho nó chè ô lên tàu tàu mua bếp lâu nu chè ô rồi thì chỉ năng nhiên chỉ khèn đi lô rồi món nhả rồi rủ tua chè thầu nó chè chỉ năng nhiên này tu lo tứ mua thắt trả lì cậu cho cổ xa xong lợi nửa theo lì mà lên mua hải tàu lấy tu lo luôn tiền cổ lo ba tua hải nửa nẻ cọ nửa nẻ chỉ lên mua thỏ nắng lô nửa chỉ mua mò lì lợi chỉ lo thiên nông tự do vật trả là chỉ nửa theo lý bề bề cho chua hai tiền tự do vị nửa chỉ một thả lòng gọi một trâu tay mạnh nhìn đỡ nó chỉ lo tua cho chỉ lo thiên tua chỉ chế năng gì ta chỉ lo thiên là hai cọ và chỉ năng gì nếp bắp này là chỉ lý một thỏ nắng nó chỉ nếp bắp này thì tiền do xá cả nửa một thỏ mà chỉ khả năng to mà giờ cả nửa chỉ lý chế nhà nửa một thả lòng gọi lòi nửa cho cá là mò thì nó sứ chế ว่าสิ่งนั้นยันให้ป้อนเนี่ยอยู่ที่คอเลยนะเท่าใจเปลี่ยนมุกีหม้อกินจ้าอุนอหล่อเจเนื้อที่ลักคอเนาะเจ้าเท่านั้นสิ่งนั้นยันกู้เตาแหลงบ่อุ้มบ่อนอนะยิ่งแหลงบ่อุ้มบ่อนอเตียยออ่าจิ้วเองแต่อีจงสีหลังเจเนื้อเนี่ยป้อนเนี่ยเท่ามาลิมุทอแล้วตัวอ่อนนั่งเจแล้วกู้เตียวสิ่งนั้นยันเตาปังปลีเลยเจกู้เตาอ่อนนั่งคือเตาหมูจ่าตาเลยเจเตี่ยวจิ้มได้จีเลยเจ็ดดาวแต่รอเจ็ดสีนั่งเหยียกูจอกาจองเหลินตาพลูกูจอกาเชียร์เลยเจ้าสีนั่งเหยียกูจอกาโตเลอเต้สีนั่งเหยียกูจี
xa tiền nửa một thả tù lòng gông đá lý lợ. Chế tư thâu lò dê dê trâu thâu và lút chai và lấy ở pin lại em bền tờ nó em bền tư sợ ta tư đã đá lợ hả? Tư rong lại lợ. Nhớ chó lành gió chế lợi tư lại lợ chế. Chẳng mua cho tiên năng nhớ tròn trả và chỉ là tụi nó lấy rõ lấy tụi sai lấy lìm bè thế chế. Chỉ năng dìa chẳng ta tỏ môn gió tên là cơ hà chế chẳng môn nông trâu lỡ lô hai tiệm. Nè bọn chùa ế, nè chí và nè khóa tùa và tao chín tế nó nè, nè bọn chẳng nhỏ là nhỏ, nè tư mùi yếu chí lợ. Chế chẳng môn nông gia, nè nó trâu lấy chó năng trả chế lấy cụ tiểu, nè cụ chẳng nhỏ thế, nè cụ chỉ tao mùi yếu chí lợ. Ta chỉ ổn nó rồi nè phía mình chỉ muốn mò ta tao câu thuở ế. Nếu thế chỉ cho và tạo tòa muốn liền một tế sư. Giờ hai lý nó ta trâu chính năng dễ dễ chính năng dễ chẳng cho cá lọ chế. Chế giờ lý nó lô thâu bà thảo lũ chạy lên lại em bền tới ta chỉ dễ dễ bế châu chế. Nhân thở kia lô chính năng dễ lơ mỗi ý thuộc cứ tì nhá kẻ đê chế nửa ua nhụ đa chế. Chẳng cho xó tòa trâu chính năng dễ lơ hay tìa cọ. Giờ bế châu xong nó chế cọ. Lấy mù cổng, em lấy ổ nhụ đa nó. Chế ô, thảo nọ lô, chính nên dạy ta tỏ xá kia tao lưu chứ gì tiệm. Cú yó chủ ta hai trâu bó nè, e cú đa bó nè tiệm, cú yó mù bùn trả ổ. Chính trả lên trả ổ. Cú yó mù ổ nhụ đa, lì bê nụ bê mỏ. Vì đó khó, chính là tuổi lấy lưu rõ lắm nọ bê châu lì bê nụ bê mỏ hết xứ nè. Chế ta tỏ xấu kia chế, nhưng mà rõ lấy lò xứ. Chị yà linh nò, chị thảo cho bế châu, chị xin nâng dìa cụ ở chỗ chua tên này đá khổ tên tớ đó, đó bọn tổng thịa của lòng tên này sự ca tên tớ ta chị. Xin nâng dìa những xa tìa cụ mù bế nô dìa cụ lòi ta tỏ cho kia lũ chạy của yô trò ca của xa ở tên này sự ca tên tớ nè dò, gọi là trò ca mù qua mù chế tên tớ nè. Chị ta tỏ dừng gầu xứ lô. Chế thảo nó chế chính anh dìa chẳng hài trâu bó nẻ lô hài tìa. Nữ yếu môn trả lời tù chính dạo yếu môn cho lời cổng ở nhụ đa nó. Chế bó nẻ cụ tìa yếu môn là cả chi mù là mà. Ta chỉ có môn trả có chỉ tìm thả luôn gạo nữa. Bó nẻ tự nhiên hài lên nó trâu nữ là nữ cụ tìa ở. Chế thảo mù chên ra cho cứ tì lời mù chế mù cho to sứ chế. Nữ chí liên hài tìa ô nữ chính dọc ăn gà nữ ý dạc khổng lệ. Cả lời uốn tê nữ mặt lời căng. Nếu cho các lòng ca nữ đi khổng cho nữ mấy là các tuần nào luôn. Chế thầu nữ cho cứ tin đó là tuần mũ đầu ta chế nữ chỉ lệ cho ca mũ cho bu tỏ xin là tuần lời rõ. Chế nữ cho các mũ thả tu bọn chuẩn đỡ nó chế nếp bọn chuẩn đỡ nó. Tiếu mà mò lời lò nữ chỉ lì mũ rõ nhỏ hậu chế nữ ta. Chỉ lì mũ thả chung cầu lý do nữ chí chế. Tụi bọn chuẩn nó nữ thứ tiểu cũng muốn mua mò lên lợi. Chế chạy ý bìa các tôn đọc của hai lùi. Các họ chỉ sản đọc của hai lùi sư. Là chính anh dễ tiểu á cho cả hai lùi sư chế cũng yên cả cơ. Cũng yên cả đọc cả hai lùi thế cũng yên dọc xe. Tụi nhà chỉ linh tờ cũng yên chỉ tuần thế có lì ạ. Chế thông cái sức thả thơ thơ mò nó chế. Nếu bọn chuẩn nó nữ cụ bọt chờ tỷ và lúc này chắc khổ trâu ạ. Chính anh dễ bự trâu tí. Chế nè bọn chó nó nè hâm môn cho nè chó mì nhỏ bư. Chế càng thu ta kì lô, ta chả lì bê mong sư chế ô nè bọn chó nó chẳng sẵn ơn gió là vật chạy chế. Nè chế yếu môn gà đê, chế chỉ tao luôn môn gà chế. Dĩ năng dìa chẳng cho nè bọn chó nè nó. Sĩ ô luôn môn gà đê trong trả hà đê. Chế thảo mưu cho nè ra, chế dĩ năng dìa thiên nè bọn chó nè nó gỡ tư mù ơn nè xin ra ta lửa nè. Chế thảo ơn này chí, chế chí năng dạ tư dinh nọ thì đã trì chả chí đi cú lù trong tạc chí năng dạ khó chờ mòn ta. Chế ô chí năng dạ cú xa tiền chế tiết đầu chú mô đã trì thia. Chế thảo tư lo cho bể chế bể nọ lửa lô. Lọ ô chảy nọ ta chế ô chả phía rồng lưu khổ khẩu lì nì. Chế chí năng dạ chẳng mù bó xa, chế nữ mà mù sai nữ khó chờ mòn hả ô ô chả. Liếp bông sư rong lì, và dỗ ổ mò lì. Chế nữ mà bông xuyên thả lô hỏi tế ô, chê chả. Nếu bọn chuẩn nó, nữ phía tiền nữ mò mò, tả lì tao ít tỏ xong nó chỉ rong chê chả. Nữ dạ mò cả chênh là xì mò kì lì hoa lạ ca. Nữ chẳng xa lì nó trả hấu xe xế nà. Chế ô, íp lìa,
เท่านึงมูปลอชาตาลอเจหนึ่งเทศตลอดนองตุป้อนจวนอันหน่อยเตียมเอยาลีเน่ก็เพียงมัวมัวมอลีนอนเลยก็ปวดตามุนเทียชั่วคอก็ลีนาเจเนี่ยป้อนจวนจังไอเตียวกูเจยี่เนียนเทียชั่วเกอสุกเกอเกลีเล่าจะชั่วว่าเป็นมงเป้าเป้าจะจังเด้อเจกูยิ่งมูทอดซีทอดชั่วเลยเจตีชิมอะไรตีเป้าเลยเจเท่านอเจเนี่ยจีนังเหยียดที่มันนองเตียเอยาลีเน่ก็ตุมอนเด็กก็ยังมอนัดจีเตียมาเจเนี่ยป้อนจวนเราเจอเตียก็สาเป้าเจเอาเป็นหูเจก็เป้าเลยเรามากูตุมอนเด็กนอเจย้อนหูเจก็ยังอยากเป้าซื้อลีหนึ่งกูจังหายเลยนอซื้อเจย้อนตรงมอนเตอเจโอโตสีนังเหยียดเจยิ่งปืนจีโจรอเรายิ่งสาจีตาตรอเราลุนเตอลินดาเจตุยิ่งหายตรงเนี่ยป้อนจวนหายเตียยศตัวเป็นหูเนาะตาชิมันหูอ้อซื้อเจหนึ่งตุจีกันย้อนเลยเจนึงจิลิดาตอนนี้ป้อนจวนเตียวโอ้ไฮมาไฮลีตาชีมากูยังหมู่พื้นจักว่ากูจะสินจักเลินใจกูว่าหมู่กงยุดาจะโลเจเท่านอโลเนี่ยสีนั่งเย็นเลยนะจิลิเขียเจเท่านึงรอเจรอหนึ่งหมู่ชิชัวเต่าเก๋เลยนะยองลีมอมเรนใจหนึ่งเตะเชิงมอเจหนึ่งหมู่ชิเต่าเก๋เลยเจหนึ่งเตียวโอเตียวโอเตียวโอเตียวจอการหลอดจอเจโลเท่าเราจะเจเจมันเราปืนเจถ้าเจดัดจิดัดเจมจัวตันรู้รอซื้อเจเนี่ยป้อนเนี่ยแล้วเจอมูลดัดช้าป้อเลยเจแล้วตีจีป้อเนอะหายเตียว่าสิ่งนั้นอย่าตีจอกันเราเจเลยเจอีจ่าเลยมูลเดียป้อจะเชียเจแล้วมันรอโอจ่าเราจ่อโอจ่าสิ่งนั้นอย่าปืนเตะตัวนี้ถ้าเจกูหอนจัวเจอโอเจซื้อหรอเจเนี่ยป้อนเนี่ยจะนอนเดียเท่าโอจ่าก็ตีเดียก็มูลดัดจินจ่าเลนเน่ก็เอามุกกงยุด้านในจากก็จะชี้หลอดจอก่อยอุเตตุเนตถั่วผู้โรลิกอนาเจจินนั่งเยียจิลิเตียก็เนี่ยโลชัวชัวโลใช้กูเอาเจใช้ยาอุจาริเลยอุจาม้ออุลวเอยอมูม้ออุลวเทนจิอุลวลีเนี่ยป้อนเนี่ยเตียวโอ้ดอนุนจิลินอก็เอาใช้ก็กูใช้ก่อนละกันก็เพียงให้กูใช้ได้จีนอเจจินนั่งเยียเตียก็เนี่ยก็ชี้ใช้เจจอนอกูตัวนี้เตี้ยเลยห่อเนี่ยเนี่ยมาลีใช่นะโอ้ว่าจ่าเต้นเลยเจี๊ยบปลงถือจีเต่าเลยโลเจี๊ยบป้อนเนี่ยเตี้ยอย่าก็หมูดัดจีหล่อเอ๋ว่าจ่าหอยจงลีนอก็จีเลือกเคลียหล่อเนอะเจี๊ยบเท่านอเจี๊ยบสีนังเหยียเทียลีมาเปลี่ยนหล่อเจี๊ยบหมักเทียลอยเตี้ยโอ้ตื้อหย่อนหนึ่งจอกอ้ามหมูจอกว่าเนี่ยป้อนจวนดัดฐานตาเอ็นเนี่ยป้อนจวนดัดเจี๊ยบใช้หม้อเลยโลตอนหนึ่งตัวจีตัวเลยเอ็นหนึ่งมอมอตัวอีต่อช่วงนี้จีนั่งเหยียดจีเป้าไอ้น้ำมอจีนั่งเหยียบมันรับปืนไอ้ยองนี่นอนเลยเจ้าเท่านอเจ้าจีนั่งเหยียดไอ้ป้อนเนี่ยเจ้ายิ่งจีจ้าตีจีนั่งเหยียดห่อยิ่งมัวหายตัวจอกตีไอ้เตี้ยยองนอเจ้ายิ่งจีคอเลยเนอะย้อนเจ้าซื้อๆลินดาเจ้าโอ้จีนั่งเหยียดเจ้ากลัวเลยกลัวถอยถอยซะหน่อยเตี้ยถอยลงก็เหนื่อยโล่เจ้าเตี้ยก็ชินรอกูปืนกงจ้าละถอยก็ยังหน่อยๆก็หอบลุ้นกูจะมีหัวโล่เจจอกือตีเหลือตัวเจเหลือเจเจเจเจเจเจสีนังเย็นนะหายเตียตีก็จอมีเกก็ดาป้อนเนี่ยเตียก็อย่ามูว่ากงคือกงตีวันหยุดด้านเนาะก็เงี้ยเกมุดถาลงเก่าซื้อเจเทลิมบะก็ลินกอลมาแล้วเจเจลินอตาเจเทลิมัวอีตูว่าเนี่ยตายที่ในหิวจีเนี่ยนอนมังกรออนไลน์ฮ่าฮ่าชัวต่อเชียร์เนาะตาชิมังกรเป้าหม้อชั่วเจงก็เทลิต่อหายตัวสิ่งนั้นเยอะเราจะกู้ที่หายเตียวจอนเด็กก็ย่อมอกระจังเที่ยวมอกิริวาซื้อเจงกับเป้ามอชัวนะมันกับตื้อมอชัวเราตีนั่งว่าจะจ้องเล่นหล่อหล่ะจ้าเถ้าว่ามัวจ้าว่าจ้อหล่อเองต้องมุกี้จ้าผอมอน่าหล่อเจงกูมอมอชัวเจกูยองตัวกาเลยเทียเจเท่านอโลแล้วเที่ยวมาตัวหายเราสิ่งนั้นเยี่ยงกับเจสิ่งนั้นเยอะก็กลัวทอสิ่งนั้นเยอะในป้อนเนี่ยก็จีนีหมูย้อยป้อชั่วหล่อนะจีนังเย็นในป้อนหนึ่งจีสามหมูนี่ตาชิมาจอกตีแล้วเตี่ยก็ลิจาร์ซี่ตื้ออยู่อีตุจีเลยก็ชิมกคอตรงเตอไอ้ก็ลุต่อเต้นอ่ะเต้เทใช้ต่อเจนในป้อนเนี่ยกูซาซาป้อนเนี่ยเทอุ้ยเชี่ยหมูย้อยชั่วหล่อโตจัวเจนจัวตาเจเทหมูย้อยจอหล่อโตเฮาเทียนจัวเทเจจงลินเทแข็งยอดแข็งยอดเจเท่านอโลปีย้อยจงเจสิ่งนั่งเย็นให้ป้อนเนี่ยเที่ยวอุตเตอร์โดยอิหลือเนาะหายเตี้ยย่อจังจอก้ามุกีโดยอิหลือรอเทเจยิ่งชิกายัวเลยเทียยิ่งเอามันเจ้าเทียสิเขานอตอมาโยมูดัชจีเลยโยจูว่า
chia và nơi tụ bắn nè nằm trong mù thiệt họ giờ chỉ chia bắn nè mù giờ bắn nè chỉ bố mù giờ chỉ tỉ giá tờ li chế thầu nọ chế cho cứ ti lớn tôi chế lấy tiền cá chữ uôn ý giả li nhá thế uôn giả nền giả hại nữa có chữ uôn chế nền giả chỉ khó có chế bé chỉ khó có chế tua xưa họ chế chỉ nơi giờ uôn chỉ tao tè chế nhưng chỉ li nhong xưa nhong li nhong xưa chế nên nè bắn nè thế nên thế chua khó tao trong nửa tao ý tao xong chế trong nửa thế khánh rõ chế thầu nửa khánh rõ chế nửa thế mà nó xò hay tiền ô nè bắn chuẩn đã mò mò từ tao tua là luôn ê chế chi nè mi nhỏ nó do nè lo gì lo lời nhỏ lời xứ chế thâu plan tờ lo chế dĩ năng gì nó cú trò cá lo rồng cú trò cá lo uốn năng khuẩn xỉa nè chế mù khó tư là nè thưa tao cho nửa tụ bắn nè tròn chạy chưa hai giống một chuột năng chuột trá chuột cứ chuột tê là do chủ tàu cho bắn nè mũ liềm mũ tê là do chủ on hàng mù do trò cá lò chè là on hàng lò li họ do chỉ pu bắn nè ông ok chị bắn nè như chỉ pu nửa giá tàu li chị nửa thế của y xe trò cá lò luôn nửa tuần nè lò lại nữa mà tê ra rồi là tê ra để no mà trở đi tụ cứ luôn bè huân nù sảnh cha để no này dạ nửa tiền nửa nhát sám lò tê giả cá tê để nửa xa to nửa tiền ra nào mà những tàu chửi xì tiền nó nhớ là thổi xong ít xe cho bùa cho chỗ bên tàu xứ mà do của nữ sĩ bia cho nữ long xứ này nhở thế nên hôm nay nó cho và nâng đỡ nó tế rậu là cho mi tú mi nhọ là xì là cho lầu nữa nó lấy chuyện mua cho xe nhỏ thế chị nữ cũ giờ chỉ thò mua hoặc ao luôn bè tiền tôi là cũ nó mà luôn bè hồ nọ tuổi thế luôn bè hồ nâng gì nó mà giờ cũ là mua cái ao luôn bè nữa nó chứ là và mua phỉ cho hậu nọ chỉ mua thả và mua ở bị giữ cho hậu nọ này giờ ấy còn rong thả thế còn rong rong xứ na mà cô và thế chỉ xé tiền này cho từ ở ao luôn bề họ rong nhà ao luôn nọ thế là này ở chỉ xả đi trả thiên này giờ mà tê ra rong tê ra nọ mà cú in trên tàu tiền gì tiền giống mua tiền thế nó vì cho khó để lúc chạy tờ mà nhưng mua cho tin năng và vali tù và cứ nợ nọ nửa hai này giờ cho tin năng mua túi cho là gì cho phép mua là ô lụa em mua mũ ê phía này mù lò chè lò mò cả chèn lò mò u mò nò chè dán đồ thầu chè chỉ chôm một chua rong chè kho chỉ tàu lô chè qua bầu gì chè chỉ mò tua xứ mà gì mua cho chóng lên tàu tù nữa chỉ hai chỉ năng mù ê chỉ năng cho các là kỳ cho YouTube bao nhiêu chè là mua họ cho ê bao nhiêu ê mù ô ô luận câu ê chỉ li mù kỳ tỏ tê cho các là kỳ cho nên cho luận cho hỗ trợ hỗ trợ là mua liền nè mà tên là nó mà cũng tranh tàu tiền tiết rồi ra nó giờ giờ ý ra mua tiền thì nó chơi gia linh nó chơi cụ tứ mua các tủ ở cứ để nó nữ ra của nhanh nhanh để nó thả là tàu đến tế là thế chơi cụ tháo mất thả sau cho che cho nên để nó thế xứ na mà uốn tên để nó mà cụ thấu cho cân gạo nó coi cứ theo của co chừng cành câu xe hở nó dạo và xa và ý ra nhanh nhanh tôi đầu cụ tàu mất thả đã biết sợ tàu lòng thế mà cô bà thế chơi xía thế na, từ lửa nên lửa giàu do tiền có trả cá tao muốn nó là gì, có tao muốn bỏ nên từ hôm mua thế đã chỉ được trả được thế nào, có trả cá mất xa được đâu của, ai cũng mà liều mất thả phụ được bé sợ đời, trả cá tao lòng đùa thế xứ, mà thế bé ý chồng không im lòng sợ đời à, do tiền nên từ lòng ta lỡ, nên từ họ nhẹ nó là, thỏ này cô bán nhẹ lại thế, bán nhẹ chè thế na, chè cho nên cho phun gì còn nên cho phun gì lỡ tao cho nên lòng thế. Ấy giờ tiền này từ họ chỉ tao nè lúc bán nè chậu bê nào là bán nè chậu bê theo ấy nè thế gì giờ giờ tao thay tư và tao lòng của cho sát sĩ hùa là sự của cho đan này hòa thầu của cho kia tập lần nữa na chị gia linh nói chị bê mà xin chị đua nhát trao đuổi ra sát sĩ hùa là sự lấy ra đan này na ý chồng phim luôn sẽ đà nhớ giống này sẽ đà.